Hari Keisha Mana tanggal 14 Oktober 2020. Tujuan saya di sini Bapak untuk melatih batuk efektif dan juga mengeluarkan diri di batas dalam nafas. Apakah Bapak saya? Di sini saya membutuhkan waktu 10 sampai 15 menit. Sebelumnya saya bertanya ada yang lain menanyakan. Jika ada, saya akan menjaga pasien yang menutup riwayat. Kita masuk pada tahap kerja mencuci tangan 6 langkah. Itu kita memakai sarung tangan. Ya. Tidak ada masalah. Rapikan hasil yang pertama, lalu kita kemas hasil lalu melepas sarung tangan, lakukan kembali mencuci tangan 6 langkah. Setelah itu kita akan belajar presentasi ya. Baik Bapak, saya sudah melakukan tindakan apa yang Bapak rasakan. Baik Bapak, saat menyimpan tulang saya, jika Bapak memerlukan bantuan, bisa menekan tombol di samping Bapak atau menunjuk ke luar Bapak saya. Kasih hari, tanggal, bulan, tahun, dan tanda tangan.